dans le grand grenier de mon âme. J'étouffe très discrètement, je respire mais j'ai la bouche pleine de toiles d'araignée. Je fais de grands pas immobiles, je crie mais je ne m'entends pas. Il y fait une chaleur moite dans un bric-à-brac indécent. J'y vois des bons dieux à crinière sortir des cartons à chapeau. Mes amis révolutionnaires courent en rond le cul à l'air sur le vélo de mes dimanches. Vient un épicier à pompons, puis une femme un peu trop vieille, le ventre blanc et les bas noirs, s'écroule dans les étagères, sur les genoux d'un sénateur. En robe de mariée, ma mère pleure en silence dans un coin, entre des gravures de mode et les napperons des chrétiens. Papa tient les cordons du poil et les genoux du général. Les goupillons de la morale et ceux de la révolution contre une fille au torse nu, le jupon très bas sur les hanches, qui voudrait m'apporter à boire et qu'on traque dans les bouquins. J'arrive enfin à la fenêtre, mais quand je vais sortir au jour, je meurs coincé dans la photo, figé dans un sourire immense, juste à côté du temps qui passe et qui me fait un grand salut.